Jekesi yaranginze uko biri kose ndamuhuze na Shit Boy. Rero icyo ntuze niki nabwomba bwo abastari na bwombo bwombo niki. Simva ngaha. Shidi basi. Kurya. Nikwamishe ukweli, basi nikwamishe ukweli, je yampaye imisose vere mu Yaguhaye, numva yaguhaye. Nawe ntushobora cyangwa ndagiye byiza. Nani mene ngo babijemwo intutse niko babijemwo inaneze. Pardon frère. Oya. Mavi ma. Sinshobora kumwemerera vraiment. Natekane kuko nambuye. Man ari hasi man nkuko vraiment. Zimya kamera, zimya, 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 zimya. Reka muyivugane ma, reka muyivugane, twebwe tugende. Vraiment, ya. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs de Buja Faifa Mape, Manoti Promoteur, maître de cérémonie, Manoti Promotate, Maître Cérémonato. J'espère que mumeze neza, mwose aussi en bonne santé. Bene de camera, mfise umusore, afise zeno yake ni T-Jos cameraman, engineer T-Jos cameraman asanzwe ari na directeur technique. Sasa rero no munsi sindi muri mudu neza, ariko uko biri kose ibintu biza kugenda neza cyane. Bo jewe rero nagiriwe ibako ryo guhura n'umuririmbyi Shwidi Boy, ariko naje kumutembera muhira. Maze kuza kumutembera muhira, naje ndamuzaniye umushitsi yamuntumye. Imbere ko tugira ngo turamutse umushitsi, reka tube turamutse Shwidi Boy. Shwidi Boy, vipi? Ah, fresh bro. Umeze neza? Cyane gose. Bana, siku mingi kwe. Ah, ndashima nanje, yego. Tuba mw'isiti imwe. Akazi bro. Ingano ko tutabona. Nakazi. Nakazi. Akazi niho twara umuntu cyane gose, urabizi nawe. Amafresheri ni sawa ntari. Aha ni bo sana, nta kwidoka tu. Nta kwidoga. Oya. Okay. Ibintu ni bon. Okay, muri presentation navuze yuko mfise umushitsi naje ndakuzaniye. Wewe umushitsi wamubonye, sinzi ko mu cameraman yamaze kwerekana umushitsi. Dada, bite? Sawa. Umeze neza? Ego. Shara kuduza akaji nyene, eh? Ego, meze bon. Bana kukombotsa ngo nuko uri kumwe na Shidibo, eh? Umeze neza? Ego, meze bon. Ibintu Frère. byose ni sawa? Ni bon. Akazina tugiye bakona akazina. Nitwa Kersi. Kersi. Ego. Sasa rero Kersi kugira shikaha mutima noti yamuzanye ate kwa Shidiboy. Je Kersi yaranginze uko biri kose ndamuhuze na Shidiboy. Rero icyo bayansavye je ndagikoze kandi ndagikora imbere ya kamera, ko yansavye ati ashaka bibere imbere ya kamera. Sinzi icyo bavugana, me ivyo aza kuvugana vyose mubivugira imbere ya kamera Ya. canke tubanza kuzimya? Oya, imbere ya kamera. Shidi, uremera? Wewe none urabizi nivyo mugira muvugana? Ntabyo nzi mugaje, sinashinzwe ko muzana muzanye kamera. Wewe Wewe mwaje. Kugira dutangure nakubere ati twatse kamera, uravyemera? Ego, mwayakije muga sinzi ko muje munzaniye umushitsi w'umukobwa. Sawa, kandi none namunye ko yaje muga sinzi ibyo ashaka kumbwira imbere ya kamera. Oya, reka nta na kimwe, wewe nutabikunda naco, ikiganiro nitwe tugifise, sivyo? Dada, egeza ngaho intebe, egeza ngaho intebe. Cameraman nicaye hari na kimwe. Have ngo nicare ngaha nyene ku gasima. Habe nicarire ngaha ku bashidi shidi nase kunzanira agatebe. Asa kunzanira agatebe. Dada, hama rero bo je no musi ikiganiro ni ugikora burya. Kubera niwe wampamagaye ngo ukeneye Shidi Boy, byo muza kuvugana je ntumbaze, ikiganiro ni iki wawe. Ufise ikibazo ki canke ushaka gushikiriza iki Shidi Boy? Ah, ikibazo nshaka kumushikiriza bivanye n'ukungene ndamubona, bivanye n'ingene mbona nk'indirimbo ziwe, je numvise nyene namukunze vraiment, navyumvisemwo vraiment, sinzi nako yovyakira vraiment, sinzi. Wamukunze jare kumukunda gute? Kundi ibikorwa akora kumukunda nyine bimwe tuzi nyine vya je t'aime, chouchou, chérie, mambo hivi, eh? Muri byose vraiment ndamukunda, haba muri bya je t'aime, chouchou, mu bikorwa bye byose ndamukunda vraiment. Akazi karahindutse, ibyo nari nzi ko nje tuvuge, sinzi ko nibyo biza kujamo bo muga ntaco je bavuze ko baza kwivugira imbere ya kamera hana kimwe. Shidi, vyakiriye bite ibiye ko bari? Ndabyakiriye neza kubera Uvyakiriye neza man? Sinavyakiriye neza. Kubera ko utavyakiriye neza? Kubera yaje kumbwira imbere ya kamera. Eh? None hari ico bitwaye none? Imbere ya kamera. Nuri umusitari none, uri umusitari, uratinya umusitari kamera? Uratinya sindi kamera umusitari none? mu rukundo. Eh? None uratinya kamera? Sininya kamera. Gusa nuko aje kubimbwira kuri kamera kandi akaba ashaka kuja mu rukundo, sawa, aho nyine ndazira nta. None ikibazo kiri hehe? Ikibazo ahantu kiri sahandi cy'abantu bazi ko ndiko ndakora music, muga mu mwanya wumva banzanye mu rukundo. Nkaja mu rukundo. Uko nama numva abasitari n'intuze niki na bwombo bwo abasitari abasitari na bwombo bwombo niki. Byari ibyo mugabo, ariko je kubwiwanje sinzi yuko abandi ariko ko bameze nka jewe. Je kubwiwanje sinshaka kuja mu rukundo n'akazi kiwanje ndabifatanya. Oya, birangura rwose kubera abantu benshi bamenyereye muri music. Nk'ubu bunye muraje munzaniye n'umushitsi ashaka yuko jewe tuja mu rukundo, je mukasi muna None ko mengo uciye ukarama, mengo uciye Simpaye nk'abo, mengo uciye aza kunkarira. None unkarira kubera iki? Ahubwo vyiza. Wereka kurakara, ahubwo wari kuvuga ati: "Manoti, unkoreye umu Je sindabishimye rwose kubera Wari kuvuga ati: "Manoti, unkoreye umuti uka Ko Oya. tunkoreye umuti neza kuvuga ati na merci. Ntacyo basi, Shit Boy, ikintu ivyo yavuze wavyumvise? Navyumvise. Wavyumvise? Yego. We inyishu utanga ni inyishu nyabaki? Sinyinshi notanga nuko yotekana nkabanza nkakora akazi kiwanje. Mu mwanya sindi muri mood y'urukundo, ndi muri mood y'akazi. Ntuzeya nani wavuze witwa Kesi? Uvyakira gute no? Je sinshobora kuvyakira neza kuko nari nzi ko ndonka réponse nziza vraiment, ariko uca wumva mbwiye no oya, ntibibaho vraiment, ya niyumvire. None bitabaho tugire gute? Mwiyumvire Shit Boy wavuga ko ahubwo nkava ndanahaguruka. Oya, Cameraman, niyumvire, ngire oya, mpaguruke. Oya. Sindabivugisha. Shidi. Sawa. Mwumva umutima avuga ati je uko biri kose jewe numva ntuva aha. Simva aha. Nugira gute? Simva ngaha. Shidi, je ndabasiga aha mubisigaremwo nigiriye. Ne nasigara ngaha n'ubundi nanje nkaba ndi mu kazi. Nshobora kumuyagisha gute kandi nanje ndi muri mood y'akazi kiwanje? Muga sindamutaye ngo nuko ntamushaka, oya. Ashobora kuba ari umufanzi wanje akaba ashaka yuko tuja no mu rukundo, muga mu mwanya nabanza atekana. Sinumubwira ngo ego ndawukunda ndagira nte, oya, ntivyokunda. Benshi banzi ko ndiko ndakora umuziki. Ntashobora kuvuga ati wa muhungu kumbe yagiye mu rukundo, umuziki agomba ute. Oya, urumva ivyo rega nta mwanya biza kugutwara, ahubwo tumuvuga uti wari ufise undi. Nta wundi yuko mfise novuga ati yuko reka ntesha umwanya. Urumva gusa ego sinovuga ati ntabariho, bariho. Urafise uwundi. Ntawe mfise mu mwanya, bariho nabone bashobora kuza. Inyishu ni ego canke oya, urafise uwundi? Je ntawe Urafise uwundi mfise. mushere? Ntawe mfise. None habuze iki ngo wakire umwana? Ikibuze si ikindi, mbuze ibintu vyo kugira nte, vyo gutwara, vyo kuja mu Canke wiyumvira ngo azosha azaza arakubwira ngo ngurira amavuta, ngurira iki neke? Oya, je nta mavuta nzogusaba vraiment. Ndafise amaboko kandi ndakora. Uzovyironderera. Ndironderera vraiment. Ahubwo n'agacupa uzokigurira bishobotse. Kandi ndaramugure nawe nyene. Sidi. Ntushobora kumuramana ja mu bintu vyo Umviriza, Shidi, umviriza twumvikana, wanza urindire, Shidi, umviriza twumvikana, umviriza. Umva avuga ati je n'akanoti n'akarozi n'agacupa tuzogasangira, kandi nimwagasangira hari igihe nanje Manoti Promoter Nawe woronka ko nk'icamamare. nagatoyi hasi. Suko. Sawa, mwebwe sivyo mwahuriye mwebwe. Oya. Mbe mwahuriye? Oya, je yaranyandikiye Oya, by phone. icambere. Urazi nomero yanje iri populaire man, yaranyandikiye by phone. Ndabizi, sawa. Mwahuriye kugira je mushike ngahe wanje ho? Oje yaranyandikiye by phone, urumva ndamubwira ati uzoze duhure ahantu namuhira hose ndahazi. Je yaje namubwiye tuzoze usanga iri ni Shidi, ndaza aba yavuye ku kazi, hama tugende muhiri wiwe. Oya. Timushikire. Mwe mwanteye nawe utantefunye basi kutambwiye ati ndaje. None Mu gihe gusa musanga hanyina na gusa nuko nari nzi ko amasaha Iyo tukumenyesha ari gutucika. Nawe ndi buje. Oya, bari gucika mani, niyo mpamvu turi dukoresha nyene ibintu. Shidi. Manoti. Shidi. Afise nimero yiwanje. Ego. Uwo mushitsi ariwe Kesi aje kunondera mu rukundo sa kandi nabakiriye mbwa sintari nzi ivyo muje kumbwiye. Iyo mu myaka yejeje simba ndi ngaha. Iyo mumbwiye ati ego ti turaje n'umushitsi. Numva niyo mpamvu rero natwe twase kubikubarira. Niyo mpamvu natwe twase kubikubarira. Mugabo nk'uwo sinshobora kubibemerera. Dupange one day basi. Oya mane, twivugira hanyene, tuyimarire hanyene kandi. Oya, one day ivyo gutoya. Man, Koresha umwanya, koresha umwanya, koresha umwanya vraiment. Sinshobora kubibemerera Oya, nawe. koresha umwanya. None man. Koresha umwanya. Je ndabata ngaha nigire nuko mu bisigaremo. Kamera yari nziza. Je rega je Umviriza. basi tuzimishe kamera. Kamera yari Tuyizimye nziza. ba tuzimye kamera hama Mushobora kwizina ibintu nkuko bitungana. Mushobora kwizina nkuko mwayakije. Je nsimvuga ati mwizinye ko sinzi ngene mwayakije. Ibintu bica bitungana. Bishobora gutungana mbwa ntishobora kuja mu rukundo nkuko mwabishatse. Umwanya sindi muri mood y'urukundo, ndi mu kazi. Sindi mu kazi k'urukundo. Nani? Dad. Siko none. Rega Bashobora ibintu kumpa byose bigenda neza iyo hari urukundo. Je bino Urabizi? bintu, guys. Ibintu byose bigenda neza iyo hari mu Kandi mbane nkaho usanzwe n'umusitari no kwandika, ariko imisitari uzayikura ku nyene. Ibi bintu mutaza muracamwo zurandika. Imisitari ntiyanga muyiyi. Imisitari iriho y'urukundo. Urumva? Just ubu wenyene hari n'uwo nakunze naririmbiye n'indirimbo. Ntuze Darina, ndamuzi. Kandi urafise n'indirimbo yitwa Namuririmbiye Darina. indirimbo ati nambwira nuko ankunda. Sawa. Yitwa Darina. Darina. Si indirimbo yitwa uko none? Yego. N'uryo mudemu Kandi yitwa ubona Darina. Namukunze tunabona ara Erega n'uwo mu musore nyuma. indirimbo yitwa Kesi. Nshobora kuyimusohorera yitwa Kesi. Urumva? Akaza n'uwundi ashaka ko ndamuririmba indirimbo yitwa Berize, Janine, bande banita. Aca amakuru aca bose. Urumva, nshobora kuvuga ati ndamuririmba indirimbo, ashobora guca agenda nk'uko uwo wundi yaciye agenda. Ah, cyangwa ukaririmba indirimbo yitwa Irene uko. Nawe nashobora kumurimba indirimbo, mugabo aca nkora mu rukundo. Sawa, naco umviriza ija je nshaka man tumare bino bintu imbere ya kamera, sivyo? Wavyumvise umudade ibintu yavutse. Ararindiye canke uramukuye ku nzira nateshwa ate? Sindamutaye ngo agende. Uramurindirije? Narindire. Gushika? Narindire ko je nshobora kuvuga ati ryari niho nzoba ndi muri mood, canke ngo ubu ndamusigiye mu rukundo, ubu ntibikunda. Aha, wewe nawe ubivuga kwiye? Je sije simva ngaha nabivuze, sishobora nambwire ego canke oya. Man. Nyinshi Man, nayitanze. umwana uramwumva, man, ibintu ariko arakuririra ko barira je. Ashobora kuba ariko Je nemenda nicarira hasi, urabona ko nicaye hasi. Imagine, friend. Bino bintu navyicariye. Nari bwakora ikiganiro nicaye hasi, guys. Nta n'umunsi n'umwe. Bino bintu rero navyicariye, niwashaka ndabihagurukira. Niwahaguruka, je nanje nababwiye ati Basi nikwamishe ukweli, basi nikwamishe ukweli. Je yampaye imisose vraiment. Yaguhaye, numva yaguhaye. Nawe ntushobora kumuvugira nawe ntushobora kumuvugira nabi, nawe ntushobora kumuvugira nabi. Kandi rega nawe ahubwo wewe ni byaca bigenda neza iwawe. Ntabura akaranya cyangwa mugiye mu kabareza muzoza murambwira ati Oya, manoti ivi na ive. Mviriza. Je niba ashaka kuja mu rukundo, narindira, sawa. Sindamubwiye ati nagende ngo sindamushaka, wapi. Aranshaka. Basi Urumva? bigende gute kugira tumare n'ikiganiro Ko manere? byogenda sukundi nategera. Kandi nawe yavyanse ntava. Yavyanse. Urazi ikintu jewe nza gukora? Nza kuzimya kamera nihagurukira nigira aba muri Oya. sigaremwo. Basi sawa, ntaje. Je sinshobora kuvuga ati ndamutaye ngo agende. Oya. Kubera ica mbere ashobora kuja impande y'iwanje. Gutema. Abo je naje ngomba ngende. None ugendana n'umudahejeje? Oya, je nshaka ibintu byinshi kubera shaka ko turandira ikiyago. Mwansanze muhira. Yego. Mushaka Twagusanze. kumbwira sinzi cyangwa ndagiye byiza. Ah, nimene ngo babijemwo intoze. Niko babijemwo inane ze. Pardon, friend. Nakubwiye tutegera. Oya, sishobora vraiment, oya. Urukundo ndarufise. Oya. Oya, tekana. Ah. Je nshobora kuvyemera. Oya. Manera vere umwana yafukamye hasi ono nisi kwe ku mavi. Oya. Mavi, man. Sinshobora kumwemerera vraiment. Natekana kuko namubwiye. Man, ari hasi man nkuko vraiment. Ashobora Araraba no kuri yakupfukamye. Ashobora kuba ari hasi kuko umutima w'urukundo. Basi nizimishe kamera, basi mu bivugane basi. Man, we Tijos, zimya kamera wivugane, man. Zimya kamera wivugane. Si nivyo. Oya. Reka man, shide oya, guma ngaha shide, reka basi je nzimye kamera nigire, sivyo? Umviriza, je naje naho we zino kagenda, je naje mfise aho mayinje. Sawa. Reka we Tijos, zimya kamera, zimya. Reka muivugane ma, reka muivugane, twebwe tugende. Vraiment, oya. Twe twigire mu icambere. bivugane. Basi uremera kundindira. Kandi nawe yavyanse, man, reka ivyo ico nico yanse. Nasi umutima hasi, atekane, andindire basi mu rukundo, sawa, andinde anyubahirize nkuko nawe Man. namuhaye intebe. Bana, reka je basi ngenda kwibarica utubazo nka tubiri basi gusa tujanye n'umuziki. Mwevyo muraza kubisigaramo. Indirimbo Dari nimaze simwa uzuyikurikiza ryari? Amezi 6 utasohora umuziki. Bro, je mpaye ntegura indirimbo, ari indirimbo nateguye irakoze. Ikibazo ni uzoyikurikiza ryari? Nzoyikurikiza nka 2 semaines. Inyuma ya 2 semaines uzuyikurikiza. Yashobora gusohoka. Uzuyikurikiza nande? Indirimbo izokurikira? Izo indirimbo izokurikira ni Ndabana. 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 Nizo oya, mvuga izoza inyuma ya Izoza Darina ni izo zo inyuma ya muri Darina. dans 2 semaines ni Ni Ndabana. Ndabana. Niyo iriko irategurwa. Inyuma ya 2 semaines yashobora kuja he ahabona. Ni ndabana mu bisanzwe, umva nyene nawe uravyumva. Ni Ndavyumva. ukubana, N'ibintu vyo kubana nyene, vyo kubanira nyene kwa kundi. Man, jewe rero ikintu je nkoze, man, je ndabasize ivyo musigaramwo, musiniurize.